Siete eccitati per sto coaching voi, eh? Secondo me era un contenuto figo da fare in stream, infatti ho detto qua, perché no, pure se non capisco un cazzo Worth provarlo, magari miglioro davvero, eh Ciao, eccolo Lei come va? Tutto bene, guarda, tutto a posto, anzi sono pronto a essere sculacciato I miei ragazzi non aspettano altro oggi Vogliono vedere le sculacciate mentali Siamo pronti, raga Sono pronto, cazzo Ecco il cazzo di coaching Sei confident? Sì, no, sono confident Ma guarda, il fatto è che alle prime partite in realtà, cioè è difficile che perdo Ne perdo di solito una o due Vediamo che non perdite le dici Ah, ma stai usando proprio Che ne pensi della squadra? Allora, no, non andiamo a giocare Tu devi torchiarmi Allora, io in difesa faccio cagare Tu esci col DC fino all'attaccante suo Esatto, esatto Prendere quei cazzo di centrocampisti Questo che fa? No, 5-3-2, già 5-3-2 5-3-2 A che Van Dijk Gomez? Lingua di fata Cominciamo bene Hitas con 5-3-2, let's go Con calma, allora Palla a girare con la X Con calma Ok Corri il meno possibile Soltanto quando stai proprio uno contro uno, eccetera Vedi come attacchio? Meglio di me Fincavo, ma stai casato? Sì, va Infatti è che se c'è qualcuno che parla sotto comunque fa contenuto Io non mi sento in dovere di fare il contenuto Quindi gioco meglio Con calma Vai con Baffè Vai È quel game, Dani Torna dal CDC qua Ti ci torna proprio indietro? Ma sbaglio ad avere i CDC fermi proprio lì, super fermi? Stanno sempre a porto Devi quasi sempre scaricare i CDC Perché fai aprire un po' la sua squadra Vincita, ma è 3 metri sto Jones Ma questo quanto è lungo? Ok, ora sull'opera Vai che tu, sì Ok, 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 ok Quindi sempre così Con calma, ora non forzare Bravo, con calma Fammi vedere il suo R9 Vai Nice Vai con Kylian Con calma, no kick off, eh Vedi qua, non prende Bira Esatto, lo prende lui Ora puoi andare, sì Quando vedi che se l'allunga Che non puoi più prenderlo col CDC Esce a cannone Switch ora su goalie Eh, vedi lo switching è sbagliato Temporeggio Temporeggio Vabbè, vero o male lo Cioè, se hai utilizzato l'analogico Occhio qui Temporeggio su Paglio ora Sì Mamma Patrizio Quanto è forte ragazzi Nice Non perde sta palla che c'è il contropiede easy Tu fai R1 E tipo viene incontro alla palla Fai gol Sì Nice Fai 3 al 0 che questo qui Ce l'hai in mezzo Bravo Bello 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 Fai gol cazzo Fai gol cazzo Fai gol Ricordati Che se l'avversario merita di prendere 6 gol per dire Tu ne devi fa 7 Perché basta che lui ti fa un'azione Tipo morte Faceva il contropiede E disegnava 3 a 1 Vedi non ha fatto un cazzo lui Per dirti Beccate questa Ecco Non esagerare cazzo La chiudiamo subito Ciao Quanto sei schilloso Quanto cazzo sei schilloso Famolo guittà dai Fai gol cazzo Fallo partire Fai gol ce l'hai in mezzo Ce l'hai in mezzo Egoista Va bene va bene va bene Questa ha pure quei piedi Apo ti vinci Mamma mia che game Ue Cazzo Qui serve il coaching Non usci a vuoto Scarica ancora Falla girare Falla girare Non correre Sì Con calma Con calma Sì Tacco tacco Gol Vai Bello Gol No kick off eh No kick off cazzo Non fai raddoppio Non fai raddoppio Quando esci col dc Non fai raddoppio Perché se no Te ne esci un altro dc Ce l'hai? Meglio 3 contro 2 Non ti puoi mangiare Non correre più Non correre più Cazzo Lascia sta corsa maledetta Coli sta cazzo De corsa 3 contro 2 Non ti puoi mangiare Sto gol cazzo C'ha ragione Zio porco Vai ora combierà Non farlo girare Sì Torna indietro Da Gullit Oppure posso dire a dritto Non torna indietro C'hai contro Gullit Vi vedi anche quello Occhio lungonini Meno male Jones Ne sa eh Hai capito Vai con Gullit Vai con Gullit Sì Bello Fermati Fermati ora Occhio usci così Occhio usci così Comvierà Copri in mezzo Copri in mezzo Copri in mezzo Faccio il renaio Sì fai gol Fai gol cazzo Questi sono progressi eh Questi sono progressi cazzo eh Ancora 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 No kick off No kick off Ti prende ti prende Vai indietro Sì con calma Con calma Stiamo 2 a 0 Quarantesimo È vero Possiamo controllarla bene Nel competitive Già fino al 45 La puoi tenere per farti l'ultima azione Quindi Pensate E me se ne sanno di raggio Questo è il gol sicuro 45 Ce l'hai? Sì Vai che gol Ho detto che è il gol sicuro ragazzi Ancora eh Non abbiamo fatto un cazzo di niente Sette tiri Devi fare 5 gol cazzo Non 3 Sì Fai gol Sì cazzo Sì In attacco voli In attacco voli cazzo Nuovo top 100 in piazza 0-25 Perca la punta Bravo Fuori gioco forse No Vola Vola manetta Ancora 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 Vai Vola Vedi che pulizia Con il silenzio E il coaching sotto Frate questo Non si è avvicinato in porta No lui non gioca col 5-3-2 Lui l'ha fatto solo per l'inca Lui 4 tipo 4-4-2 Cocco e manna cdc Non perde sta palla sul kickoff Io la perdo sempre qua E qua Torna indietro Dov'è? Ce l'hai lungolinea? Bravissimo Mamma mia ragazzi Vai ora Con sto cerchio X Voglio Mamma mia Ragazzi Che golletti ho Davanti voi ho Fai paura Se giochiamo contro Me ne dai dei sedi Non so di me Con calma Non correre Non correre Ce l'hai su? Vai su Vai su Occhio a non sci Non sci Non sci ora Non sci Torna indietro Tempo reggia cazzo Segui con Baran Bravissimo Che switch ragazzi Sul secondo è solo Sul secondo è solo Bravissimo Peccato Scarica su bullet Bravo anche lì Vola Vola ragazzi E' fortissimo Che cazzo vuoi il coach Ma Che è buono Che è rientrato Che cosa è quel passaggio Però Qua il triangolo Lo devi scordare Di fai X Sono X Vero C'è Ronaldo Non più Fai gol Fai gol Fai gol Fai cazzo Mangiatelo 3 a 0 Al ventesimo Carica indietro Si Ce l'hai Fai gol Vola Vola cazzo Ancora No Kiko L'unico Problema Su cosa Passaggi L'unica Pecca Vabbè Diciamo che Vedi qua che passaggio E invece Qua si è nascito così Abbiamo il 5 Bravissimo Ce l'hai in mezzo Bravo Ancora Niente Vamos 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 Manco un tiro Hai preso ancora Temporeggio in mezzo Bravissimo Barcellona veramente Con sta divisa Fai gol Fai gol Cazzo Gustavo Ha fatto lui Entra Entra Dai non ci fa caso Ogni tanto Sono a cafone Cioè io Lo devi uccidere Ma se non provo il pallonetto Sul 6 a 0 Dalla tre quarti Poi mi ha tipo Ho capito Mi parte qualcosa Al cuore Cioè Sopra Così Vai Vola Se fa gol Se fa qua Gol streaming Ragazzi Vai che tu Ce l'hai È capitano Lo facciamo È uno Io Fai Cazzo È per forza Ok usci così Ok usci così Torna indietro Anche torna indietro Con un IDC Dice che Deve retrocede Devi retrocede E prende il cdc Perché se tu vai a voto lì Con il difensore Rimani scoperto Rimani tre Contro due di loro Se uno merita di pigliare Oh ref È qua Però io lo battiamo Buggato Questa è la pro club Vai Sadio Con calma No È stato grosso Ha funzionato Devo sempre tenere il cazzo di cdc Altro che 4 a 0 Vabbè Per ora Chilling Questa la squadra Che ce l'hai Vai vai Focus Sei solo Bravissimo Solo e gol Bravo Mamma oh Ho aspettato che lo spostava Così freddo davanti alla porta Ce l'hai? Sì Fai gol ora Ma No Di fa il 2 a 0 A parte che di fa il 2 a 0 Ok Vedi come si apre il campo Non correre Non correre Scarica anche Ce l'hai Sì Fai gol Cazzo Sì Bella parla qui Non to mania Bravi Non ci credo dai Non ci credo cazzo Ce l'hai al re 9 Vero vedi quello scatto del re 9 Buone buone No Vabbè ma che cazzo Devi concretizzare Devi concretizzare Che 3 a 0 è poco Contro di questo Te fa un gol a culo Arrivederci Un altro primo tempo Comunque notevole Vai che ce l'hai Sì A giro anche Vai Ancora Oh questo che fa E' il cucchiaio E' questo francesco Ancora Ancora Fai gol Fai gol Non to mania Non to mania Cazzo Non to mania Fai gol Ma cos'è quella bicicletta Cosa cazzo è Ho visto i video di Giaastron Non sci a vuoto Occhio e mezzo sotto Scivola Qua Vedi che non viera Tu hai switchato La convierà Basta che ti Fai 2-3 passi indietro La ruby Convierà Ah no Questa è il novantesimo Proprio stava assenti Convierà Già qua Ti incominci ad allargare indietro E fai il raddoppio Se li fai il raddoppio Va James sulla palla Ovviamente Ho fatto Un ragazzo Che non ha mai giocato Online E il ragazzo C'ha Uno squadrone Cioè C'ha una bella squadra Ronaldo Tutti Gullit Eccetera Che insultavano il ragazzo Ma come fa a fare così Così Con sta squadra A parte che A squadra Non conta un cazzo più Ma poi Se un ragazzo Fa apposta il coaching È per migliorare Fala girare Vai su Bappé Fai gol Fai gol Fai gol Ancora Doppia X anche Non ci credo Non ci credo Ragazzi Non lo fa girare Vai con Varane Non ci credo Non fa un cazzo di autoblock Sto cazzo di Varane Prende debole Fenomeno di sinistro Travani al gol da mer Avanza senza correre Ok Mamma come ti giri Sembri che caccione A girarti così Ti giuro Con calma Sì Fai gol Lo sapevo che tu lo mangiavi Meno male Anche una suola Per vedere il suo Spostamento Scambia con Ronaldo Sì Veramente R9 Sto game Lascio perdere E il fenomeno È quello del Milan Sto game Sempre il triangolo di fa Sempre Sì Ce l'hai Fai gol Vai che CR Dai Vai cazzo Questa partita è lunga È lunghissima Non usci così alto Vai ora Mamma mia Jones ragazzi Sta a volare Fenomenale Jones Ce l'hai Fai gol Bellissimo Pulito Ma poi c'è Skilli tanto Ma bene C'è altri skilli Ammuzzo Bella questa Bella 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 Vabbè sabbia Cavallerina Dai Dai Falli il sesto Che è quitta Cazzo Fallo quitta Andiamo a fare il sesto Non correre Cazzo Quella corsa di merda Sul sinistro Solo sinistro Robben Cazzo Solo sinistro Do vai Convierà Il contrasto Bravo Fai gol Sì Bello Preciso Il divane prima Il segnale sinistro Vai con gol Vai con gol Si rincori con gol Fallo il cerchio Sì cazzo La ruba sempre da solo Fallo quel cazzo di cerchio Non fai raddoppio Maledetta a te Con calma Con calma Basta che c'hai tua palla Ce l'hai ora Sì Vai ora Ora di affondare Vai cazzo Qua la capoccia Bello Qua la capoccia Bello Prebolo Bravo Fai gol Cazzo Ti fa gol Ste biciclette Facciamo il 2 a 0 Non mi fa ridere Concretizza Non segna più Non fai biciclette Cazzo Non ridere Cazzo In attacco Si è uscito Compierà Pensavo che c'aveva Centrocampo Invece C'è un difensore Fai gol Fai gol Sì Non c'è Credo Vabbè però Che zella Dai Questo è quel game Dobbiamo concretizzare Ce l'hai bappé Sì Arriva il rushford Ma che fa Che cazzo è successo Scarica ancora Quante gira Fai gol Oddio Bello Fai gol Vogliamo il terzo Cazzo Vogliamo il terzo Fai gol Fai gol Sì Madonna mia ragazzi Ce l'hai bappé In mezzo Niente Meno male Meno male Meno male Meno male No kids Dai cazzo Tanto c'ha il 532 Ti sta calmo Con calma ora Brutta sta finita Cazzo Più concreto Più concreto Cazzo Più concreto Calma Non ti va a mangiare Cazzo Ronaldo di merda Ti ha fatto lo stop Di merda Portala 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 sempre Portala sempre Che non esce Fai gol Autoblock Calma Che 45 Calma che 45 Non perde sta palla No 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 Dai Forza ora Forza ora Forza la giocata 45 Falle Mamma mia ragazzi Che palle Copri in mezzo Che ti fa un altro cross quest Non rigore È gol Ah qua Con varone Fai il contrasto Continuiamo a giocare Come stavi giocando Ti serve soltanto L'ultimo passaggio Beh arriva in aria Va beh Ancora Fai gol Non ci credo Cazzo Ancora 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 Occhio Usci così Non usci così Che se prendiamo il secondo Arrivederci Cazzo Metti pausa Maledetto Cazzo Lo cazzo Vai con Barani Metti profondità 8 Press in costante Palla lunga Palla lunga in attacco Che si allunga la squadra Metti i terzini base Senza resta dietro Dai cazzo Recuperiamo sta partita Con calma Non perdere capoccia Non pensare al risultato Metti i terzini offensivi pure Com'è che sta fare Che non lo so Sopra e sinistra Fai gol Intanto rigore Ref Dai cazzo Famoso gol Easy pat Ah come primo Easy Sperando che non stavi in live Bello bello Ancora Vai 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 Mai c'è la punta Ce l'hai Rashport Ce l'hai Fai gol Sì Dai cazzo Dai cazzo Metti pausa Mettimi sto cazzo di share play Ragiona ora Ragiona Non forzare un cazzo Dobbiamo segnare qua Esci da qua Esci da qua Sì No Meglio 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 però cazzo Non volevo levare il fenomeno Quel pazzo di Bergwin Vai vai Andiamo a vincere sto cazzo di game Dai cazzo Per lo zanone Sto cazzo di tifo boys Dai Mò è scoperto Dobbiamo segnare Entra in aria Entra in aria Non ti allargare Sì Ce l'hai Ancora Ancora Fai gol Ancora Prendi sta cazzo Nei palli 9 milioni Zio Cazzo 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 Andiamo Andiamo Ancora Ancora Tieniti sta pausa Rilassati un po' Vabbè Sì che è buona È buonissima 3 contro 2 Non te lo puoi mangiare Sì cazzo Andiamo Beccata la ballerina va Bergwin comunque MVP Dalla partita Fai gol Fai gol Sola cazzo Quella cazzo Facciamo gol Facciamo X Si scarica Bravissimo Mandalo in porta Fai gol Suole gol Sole gol O gol da merda Fai gol Andiamo Andiamo Guarda in un'altra situazione Mi sarei alzato in piedi Avrei mostrato il mio Dignitoso cazzo Se possibile 532 Eliminato Andiamo Andiamo Vai Manate se godo Vai Manate se godo Vuoi un altro che è più bello Cazzo Falli un'altra ballerina Falli un'altra ballerina Cazzo Falli un'altra Dai cazzo Dov'è il tifo guys Andiamo così Cazzo Andiamo Con la capoccia Zanun Con la capoccia Questo game Questo game Era perso Ma me sto aggasat Si me sto aggasat Proprio Non pensare a squadra Maledetto a te sto passaggio Non c'è quel passaggio Non te gasa Che hai vinto quel game Di prima Cazzo Ma è un'altra partita Questa Dov'è il tifo guys Vai con Jones Maledetto a te Mamma mia Jones ragazzi Sola Maledetto Fai quella cazzo di sola Cazzo Che dovevo fare l'1-0 Vai con R9 Vai con R9 Ancora Ancora Ce l'hai? Non più Non più Non più Non ce l'hai Non ce l'hai più Sì Jones R9 Bravissimo Bravissimo Cazzo E questo è tutto coaching Questo è tutto coaching No kick off Fai gol Fai gol Cazzo Fai gol Pure a giro Oddio Oddio ragazzi Inserina comunque Cioè con te nelle orecchie Avremo preso Sette tiri Da quando abbiamo iniziato A giocare Cioè Vai ora Vai ora Vai ora che è chiuso Il cerchio Il cerchio Cazzo Non crossare Crossetto fratello Non crossare Non crossare Cazzo Lo sapevo che ha crossato Fai gol Sì Io lo famo Glielo famo Se sentite pure mo ragazzi Non ve posso fare nulla Esci Ok Mo non si sente nulla ragazzi Dai cazzo Buona momentori in pallo Calcio d'angolo Very nice Concretizza Concretizza Fai gol Bravissimo Mamma mia ragazzi Qua Clean Non ci fermiamo Non ci fermiamo Sti cazzo di 400 Se li va a pigliare Se li vuole Se no si subisce 10 gol Fai gol Cazzo Dai cazzo Dai Bella palla qui No dai gg Non ti devi ferma Non ti ferma Fai gol Finalmente Fai gol Non esagerà cazzo Non esagerà cazzo Maledetto Ti faccio vedere sto Guarda sto Jones Guardalo No Pallo segnale cazzo Pallo segnale Che fa questo Porco demonio Andata in cacciara Veramente Mi sto diverti Come un folle Stiamo mischiando Il tryharding All'intrattenimento Lo riprendi però Cerchio Cerchio Maledetto A te Questo ti ha fatto Un bel gol No questo è bravo E' uscito da me però Fai il suo kick off Vai che è una a uno Vai che è una E glielo fanno E glielo fanno Schifta va Fanno il suo gol Fanno il suo game Ce l'hai? Gira di a tira Gira dai Bello Gira dai Ancora Ancora Zira a zero È lunghissima sta partita Ezzano Buona È buona Bravo Ancora Non ce credo Che schifo Dai Che ho finito la sigaretta E ora ti abbassano per bene Cazzo Non forzare Meno male Che è passata Non to mania Cazzo Dai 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 Stai giocando male tu Questa cazzo Stai giocando male tu Ancora Fai gol Sì cazzo Bello No kick off Magli addosso ora Sì Così cazzo Non correre cazzo È perché Devi correre Basta Non ti devi firmare Manco un secondo Cazzo Non ti devi firmare Non così cazzo Non così cazzo Vai che è 90 Dobbiamo farlo eh Dobbiamo farlo Dobbiamo farlo In crucia Fammi vedere un cazzo di gol Sul calcio d'angolo Cazzo Occhio al contropiede Affonda ora Affonda che è finita Senza fretta Senza fretta Che non fischia più Non fischia più Ce l'hai? Fai gol Fai gol Vamos cazzo Vamos sanone Dove cazzo è il tipo? Spapate sto cazzo Ciuzzami i coglioni Andiamo così Così si vede Con la capoccia 10-0 cazzo Si vola In mezzo avvierà? Non partirà? Maledetto a te cazzo Sì Ancora sta arrivando Vai dritto Vai dritto Fai gol Sì cazzo Andiamo cazzo Ancora Non c'è più Bella palla in mezzo No Devo fare il gol della merda Cazzo Cazzo Perché? No Non ci credo Non ci credo La con Ronaldo Frate con Ronaldo Devi far gol Con Ronaldo Ti ho detto come di giocare con questo Con le due punte XX Però Con la testa Con la logica Vai che 105 Sì cazzo Sì cazzo Come ti ho detto cazzo Come che ti ho detto cazzo Così cazzo Chiudiamo sta partita Se no ce ne complichiamo la partita come prima Ce ne complichiamo la partita Sì così C'è il kick off da difendere 0-0 Mai mai Terzino destro solo Terzino destro solo Fai gol Fai gol cazzo Fai gol Maledetto Mbappé Quel cazzo di sinistro Che cazzo c'ha Bravo a uscire così Bravo Vabbè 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 Non è finita Non va bene un cazzo Non è finita un cazzo Ancora Seguilo Non far girarlo Si gira ora eh Facciamo il quarto Facciamo Oh Suola Sì fai gol Let's go Dai cazzo Dai cazzo 11-0 Stai meglio di me Oh Stai meglio di me Dai cazzo Ammolliamo Ammolliamo Calma sempre quello ti fa Sempre quello ti fa cazzo Sempre quello Il reverse de merda Sempre il reverse Vai che buona Vai cazzo Vai cazzo Andiamo Andiamo cazzo Andiamo Sta arrivando Bergwin Bravissimo Bravissimo Andiamo cazzo Non si molla un cazzo Non deve filtra Oh black Cazzo Ma come ha fatto Non filasse Vali addosso ancora Vali addosso col contrasto Senza sta cazzo di scivolata Cazzo Non lo fa girare Metti pausa Metti pausa Metti pausa Presti in costante Giri Dai fai gol Calma Calma che gol Calma che gol Calma che gol cazzo Calma che gol Vai avanza Senza corre Vai che buona questa Ce l'hai No Mamma mia Sei un pazzo criminale Sei un pazzo criminale Cazzo E' buono E' buono Non prenderla Portiere Portiere Butta fuori sta palla Sei un matto criminale Però cazzo Sei un matto criminale Ma come ha fatto Non prenderla di rally Non c'è pensato Butta fuori ancora Non c'è credo No frate Sto gioco comunque Meme frate Non c'è assenza Non perde sta palla Cazzo Non perde sta palla Un minuto ha dato Scarica Scarica Oh butta fuori sta palla Fai gol almeno Cazzo Fai gol Ronaldo Vai Meno male Ci arriva Rashford Fai gol Mamma mia Scarica E vai Sua punta Bravissimo Non te mania Non te mania Non te mania per favore Maledetto a te Meno male Cazzo Andiamo Andiamo che si vola Vai con via Kick off Kick off Sta nascendo il gol Sta nascendo cazzo Ce l'hai Fai gol Fai gol Stanco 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 Veramente stanco Però come abbiamo giocato Vero Sero del venerdì Hai fatto Giorno 3 Ti puoi fermare Vedete Col coaching Pulito Che gameplay Abbiamo tirato fuori Che cazzo di contenuto Grazie mille Del contenuto Dani Buonanotte Bellissimo Che giocatore Che contenuto Ragazzi Cazzo Fai gol Cazzo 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 Di autoblock Sto Cazzo Di parano Sto Cazzo Di Kikoff Cazzo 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 Quel cazzo Di cerca Cazzo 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 Non ridere Cazzo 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 La cazzo vai con barani Cazzo Cazzo Pρηstalo Dai cazzo Non molliamo cazzo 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 Ma è il tifo per lo zanone Cazzo Prendi sta cazzo Nei palli Cazzo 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 Andiamo cazzo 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 Dai cazzo Fai quella cazzo di folla Cazzo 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 ancora cazzo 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 come ti ho detto cazzo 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 Io questa settimana il nostro è stato fatto Poi come va sarà nelle mani del freno Come andranno senza pressione Senza pressione No cazzo no Dio porno Dio Porca troia Calma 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 Calma